Mapantayan apo ka detoy armored car. Adot agdingding kada tayo kay nagbuybuya manipod dita ngay Curimaw, Ilocos Norte. Ngamin ta detoy driver ti armored car nakukat bangko ken na pamilya ti nadungpar a lalaki ti Curimaw nag-inariglodan apo. Detalye ka detoy intayon iti PNP manipod pa lang kita ngay Curimaw, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM. Idol Lawrence kami. Police report. Impasingked ni Miss Mary Joy Estavillo, live-in partner ti nadong para security guard iti Barangay Piasor, Curimaw, Ilocos Norte, anak kay Arregloda iti driver ti armored car kunana ano pa isaan isuna direkta anak kisarita ket dita namuan na may kan isuda ti agatad 100,000 pesos sa danyos para iti pimusay nga asawa na imbatad ni Miss Estavillo at asawa na ket nadungo kang runaan na kadagiti anak na no pa isaan na isuda akadardara segun ken Miss Estavillo saan na pailay nga mapakawan ti nakadungpar iti asawa na. Naki-areglo ay nagsasarita damo ni mga mother na king DJ pan naka-headband sa iti bangsa. So, awan iti may kasal niya. Awan ni Mansa. Api nga mas kinigita yung akadjek. Isuda tinagpatansan. Yes, At na lang ang di igid di rapi. Yung mama na lang kinasarita at hindi kabsa na. nagtali ka mo agpayat. Naansar ko na ko mano ka di mamti mabalig ming na tay paitulong mano ka di kastayo ko na lang ke berkasar katawaga di anak ko nga kuya ng adat Manila ko na katatan di kadla di kadla kay iti pasir kay iti 100 may amo sa tis pada dilda mo nasaya at damo nga lagpatang sir. Yes, mapakawan mo, ma'am? Di Mainaig iti daytoy ket kuna ni Miss Estavillo at daytoy ti may kaduagon daway anabalo isuna gapot na kuryente ken natay manen iti imon una a live-in partner na. Daytoy ang pasawa ket nagbalaag iti naili na pulisya kadagiti iti amin na motorista nga agan-anad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.